Yn gynharach ar y lle, roedd rhaid i'n pechaduriaid actio'n blentynaidd iawn efo banana a dau blymsan, cyn cwlio lawr dan bwcad o ddŵr oer. Roedd hi'n frwydr agos rhwng Iolo, Lex a Yasmin, ond yn fuddugol, y geg fawr ei hun. Hyn yn golygu fod Lex dal ar y blaen efo dau, a Sara a Yasmin ar un yr un. Dwi'n mynd i nôl bloody pedometer. O, can I Ceri, go on. Mynd i hwnna. Helo. Nath o'm nocio rhaid na. Helo. Bye. Oh, diolch. Diolch yn fawr. Diolch am y brecwast. Mae eisiau seinio amdano fo na byd. Hwre! Okay, balchder. O, swn i'n licio hwn. Y pechod gwreiddiol a'r mwyaf difrifol. Mae'r amser wedi cyrraedd i gael gweld be ydych chi wir yn meddwl o'ch gilydd. Ddoe, gofynnwyd iddo chi ddisgrifio'ch gilydd mewn un gair. Ond ydych chi ddigon craff i adnabod sut mae'r gweddill yn eich gweld chi? Ho, ma' hwn yn dda! Mae'r drws purdan yn aros amdano ti, Cadi. Loves Glyn. Hwnna'n easy. Kiss, kiss. Ond na, efallai dwi'n dweud pethau wahanol. Ti'n meddwl, o ie, nhw'n meddwl bod fi'n this, fi'n that, ond falle Just meddwl be mae O, pobl mae eraill yn hynny'n meddwl rili amdano chi. Dwi'n Ie. meddwl bod i'n gallu neud hwn. Felly ar ôl chydig oriau o nabod ei gilydd ar ni ofyn i'r pechaduriaid disgrifio bob unigolyn mewn un gair. Felly, mewn un gair, please, Sara, disgrifio Iolo i ni. Be, like listo nhw, ife? Na un gair, dim list, nag i, tyd. Tyd. Be, just gweud gair yn syth, neu gair sentence. Na, ci un gair ddid i si, de, felly tyd yn dlaen o'n brysia. Un gair, pa, pa, da. A y gair bydd yn meddwl amdano Iolo... Oh my, Just, bach. just, just say the gair te, ife? Just deud y gair, un gair. Just Iolo a... Oh my god, just deud un gair. Un gair rwan. Simple. Awe. Voldemort. Ah, ia, ia, dim. Neis tro. Reit, Yasmin. Tri. Assistant teacher. Oh, bloody, un gair ddid i si, de. Te laen. Oh yeah, sorry. Llanelli. Ah, ma, angofiau. Sara. Te laen, Master. Bohemian. Lex. Mental. Iolo. Weird. Alaw. Lovely. Math. Tadol. Cadi. Oh, fashionable. Efo'r ansoddeiriau i gyd ar y wal neu'r sgrifen ar y mur, amser i'r pechaduriaid drio nabod eu hunan. Okay, so 6 gair, byddwn i'n meddwl byswn nhw'n dewis i ddisgrifio fi. Llanelli, obviously, as dwi'n byw, dod o Llanelli. Sara oedd o'na. Fake, no chance. Oh my god, ble mae fe? Fi jyst gweld e! Meddylgar. O, mae hyn yn anodd. Weird. Ac rwy yn ifanc. Bach yn odd wneud hwn, ti ddim eisiau meddwl loads o dy hun, ond dyna'r tasg, oh well. Hopefully laid back. Fi'n credu bod Lex yn credu bod fi'n edrych fel rhywun o'r Valleys. Dwi'n meddwl bod fi wedi gwneud reit rubbish yn hwn, actually. O'n i ddim yn moyn, ch'mo, codi rhywbeth fel ardderchog neu perffaith neu rhywbeth. Ch'mo, os fi'n credu hwnna amdano'n hunan, well, fair enough. Ond sa'n gwybod os mae pobl arall yn credu hwnna. Wel, fi'n fabulous, fi'n swnllyd, fi'n hilarious. Apparently fi'n diva, bonkers, doniol. Y rai o'n i'n meddwl bach yn tactegol, falle bys nhw'n meddwl, oedd fake, achos maen nhw'n meddwl bod fi just yn nuts am ddim reswm. Bossy a heini, bod llawer o egni 'da fi, so bod llawer o heini 'da fi. So, dwi'm yn gwybod os fi wedi gwneud yn dda yn y byd o. Odd. Rwy'n mynd i mynd o hwn fyd. Diva, mae pawb yn gael diva, and actually fi'n really normal a down to earth. Fi'n hoffi redeg, ond fi'n meddwl bod fi ddim... Hwnna ddim rhywbeth ti'n uniaethu gyda fi'n straight away. Dwi'n gwybod. Oedd hwnna'n gystadleuaeth bach odd, ti ddim really eisiau meddwl bod ti'n fab. Cystadleuol, Cadi. Blond, felly Alaw, achos mae hi'n neis. Fi yn fabulous, fi'n swnllyd, so fi'n hapus gyda nhw. Da ni mond i cwrdd ers be ddoe, so rili anodd meddwl pa geiriau. Dwi'n meddwl ta bob un o'n nhw gallu deud fel amdano fi, achos fel dwi'n meddwl ydw i, so tyd, it could be anyone. Nawr fi'n edrych ar hwnna a edrych nôl ar y wal, mae lot o geiriau fi'n credu bod nhw wedi defnyddio, achos oedd Beth beth wedyn, Yasmin wedi gweud bod wedi gweud pethau gas. Os dim really unrhyw beth gas ma' 'na. Fi ddim yn gwybod. O be fi'n meddwl o'r pobl sydd wedi aros gyda fi am un diwrnod, dyma dwi'n credu di barn pobl ohono fi mewn 6 gair, sef weird, ifanc, Voldemort, gwahanol, uchel a laid back. Amser i weld os wyt ti'n gywir, Iolo. Dwi'n ei gael dweud. Dod mewn! Croeso sexy. Glyn. Pwy sydd wedi ennill? Dwi'n meddwl bod no way. Dim yn big deal, e, ond mae Glyn, mae Glyn yn penderfynu i roi'r thing BAFTA o stwff. Stop y tease, o. Oh! O, dwi'm eisiau symud gormod achos dwi'm eisiau pedometer fi fynd fyny. Ond dwi'n really hapus. O'n i'n really ddim yn disgwyl cael hwn. O'n i'n meddwl bod fi wedi bygro pethau fyny, ond dwi'n hapus bod wedi cael hwn. Dwi'n hapus os dwi'm yn cael un byd arall, it's fine. Hwn o'n i isio, I can't believe I got it. Tal, gog, a blond. Nath rhywun ddeud blob? O, tyner, ie. Ie, nath Iolo ddeud tyner. Oedd hwnna'n really, really cute. Diolch, Iolo. Wythnos nesaf ar y lle. Dicter. Beth yw dicter eto? Fi'n meddwl mai dicter oedd sialens mwyaf sbort dwi'n wedi gwneud. Eitha S&M, a ti'n gael a like rope yn taio ti lan trwy'r cefn ti. Nes i ddefnyddio tacteg arall ar gyfer y sialens yna. Oedd o ddim yn tacteg neis iawn.